Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi ahsanal khaliqin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah qabla kulli syai. La ilaha illallah ba'da kulli syai. La ilaha illallah yabqa wa yafna kulli syai. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdlatul watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdlatul watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang kami hormati dan muliakan kanda tiang Ustaz Haji Abdul Hayy dan semua keluarga besar kami yang ada di Pesantek, Pondok Pesantren kita yang di tempat niki. Mudah-mudahan keluarga besar kami yang ada di Pondok Pesantren niki selalu sehat walafiat, bisa meneruskan perjuangan ayahanda kita almaghfurlah, sehingga apa yang menjadi harapan beliau, visi misi perjuangan beliau, hajat niat baik beliau sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami hormati Daniel Mukarram, Tuan Guru kita, yang kami hormati teman-teman, saudara-saudara kami, pimpinan-pimpinan ijtima, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirah, jamaah rahimakumullah. Pertama, mari kita mengucapkan syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hari ini kita semua masih dalam keadaan sehat, sehingga acara tawajuh kita insya Allah bisa berjalan dengan baik, aman dan nyaman. Yang kedua, mari kita bersalawat kepada Rasul kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang telah membimbing kita semua, yang telah mengajarkan kita semua makna iman, makna Islam, sehingga hari ini kita bisa menjadi hamba yang baik, mudah-mudahan. Yang mengucapkan terima kasih kepada keluarga yang ada di Pesantek niki, secara khususnya kanda tiang niki, yang hari ini kita bertawajuh di pondok pesantren kita dalam keadaan setengah hujan niki. Tadi beliau bilang langsung saja bahasanya. Sebenarnya harus selo-selo ngaji niki. Ya, harus dia adeng-adeng ngaji niki. Tapi walaupun hujan, jamaah nenten pelungguh sampai bau terhalangi nggih untuk beracara niki. Keluiq lain tebebau niki kan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni." Itu Allah menamakan dirinya, namanya Allah. Ye siq paran ndiq, Deside Allah Ta'ala niki. Allah siq paran ndiq. La ilaha illallah. Innani anallah. Sesungguhnya aku ini namaku Allah. La ilaha illa ana. Tiada Tuhan yang disembah, tiada Tuhan yang dipatuhi, tiada Tuhan yang disujudi, tidak ada Tuhan yang wajib, tidak ada ilah yang wajib tempat kita menyembah kecuali Aku, kata Allah. La ilaha illa ana. Fa'budni. Itu jamaah sekalian, keterangan mengatakan innani anallah, la ilaha illa ana, itu keterangan. Ya. Maraq misal niki, kelas siq niki wah tebukaq, kelas siq enu wah tebukaq, sekolah wah teatepin, papan wah araq, administrasi wah lengkap, pade tamaq kanak sekolah. Ah, kurang lebih begitu. Innani anallah, la ilaha illa ana. Aku ini Allah, tiada Tuhan yang disembah kecuali Aku. Ini keterangan diberikan untuk pelungguh sami semua. Lalu bagaimana Tuhan itu? Bagaimana Allah itu? Fa'budni. Maka sembahlah Aku. Nah, tugas temangkin niki. Tugas pelungguh sami niki adalah menyembah kepada-Nya. Menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalannya, jamaah, pada saat kita menyembah kepada-Nya, itulah yang sering keseleo. Waktu tenyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sering keseleo. Tujuan penyembah itu apa, jamaah sekalian? Tujuannya adalah haza siratum mustaqim. Ini adalah jalan yang benar. Penyembahan kita kepada Allah itu adalah jalan yang paling benar. Ya, jalan irup teniki. Laguq demen irup leq dunia niki keseleo penyembah. Ya. Itu Allah. Apa arti Allah? Nah, ni batur-batur siq girang-girang ngaji-ngaji dalem. Sai siq girang ngaji dalem niki sumur araq. Nah, jamaah sekalian rahimakumullah, persoalannya adalah Allah itu, angkaq ye ampoq sering kemuni niki. Paling bagus kita ngaji doang. Paling bagus dengan niki ngaji. Terus ngaji niki telu alat. Telu alat dengan ngaji. Dit ini doang tetelu niki. Bil qalam, nyatet. Ariq-ariq siq aliyah, sanawiyah, dendeq abot nyatet. Ini temau ilmu kadu nyatet ini, catet. Yang kedua adalah dengan telinga. Ya, ini menghafal, bisa, bisa. Yang ketiga, jamaah sekalian, dengan penyerioan. Ada yang terakhir niki, jamaah sekalian rahimakumullah, niki jaq agak sulitan sekediq niki. Kalau kita mencari ilmu dengan bil qalam, gampang. Araq buku, araq atum, tau A B C D, tau alif ba ta sa, imla khot, bisa dapat ilmu. Yang penting ada kemampuan. Yang kedua mendengar, yakni bil hafiz, dengan menghafal, bisa, bisa. Ada juga dengan melihat, meniru, menjiplak, mencontoh, dapat ilmu. Nah, yang terakhir niki agak sulit. Apa itu? Dengan takwa. Wattaqullah. Ada dalil niki. Dendeq paran tiang ngarang-ngarang. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Eh manusia, bertakwa kepada Allah, wa yu'allimukumullah. Kamu akan diajarkan oleh Allah. Bukan mengatakan kamu diajarkan oleh ustad, bukan mengatakan kamu diajarkan oleh tuan guru. Wa yu'allimukumullah. Allah yang akan mengajarkanmu. Kapan? Kalau kamu bertakwa. Nah, daerah inilah namanya laduni itu. Daerah laduni itu didapatkan oleh orang yang bertakwa. Dengan pacu bejaman-jaman silaq. Nah, apa arti Allah? Ya, bukan ngaji, nggih. Ngaji paling bagus. Ini bukan dibuka di tempat-tempat berdua, bertiga, ndak. Ini ya bisa dipahami oleh pelungguh sami. Itu terambil dari kata ilah. Allah itu asal katanya ilah. Yang menamakan dirinya Allah itu ya Allah ini. Apa arti ilah? Ilah artinya yang ta'ajub, yang maha mengherankan. Bahasa pelungguh bengaq, ya arti bengaq. Artin ilah itu heran, menakjubkan. Apanya yang menakjubkan Allah ini? Yang menakjubkan adalah semua ciptaannya menakjubkan, mengherankan. Makanya kita kenal zatnya, siapa sebenarnya dia melalui ciptaannya. Melalui ciptaannya. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa iza qila lahum, wa iza qila lahum la ilaha illallah wa hum yastakbirun." Ada orang itu berkata, disampaikan kepadanya, "La ilaha illallah." Muni kena la ilaha illallah, mereka dusta, ndeq mele. Ndeq mele kena la ilaha illallah. Nah, orang-orang yang tidak mau berkata la ilaha illallah ini dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat apa? Dengan gelar apa? Dengan gelar sombong. Na'udzubillahi min zalik. La ilaha illallah. Innani anallah, la ilaha illa ana. Bagaimana sikapmu kepada aku, kata firman Allah Subhanahu wa taala, fa'budni. Ane sembahku terus, kata Allah. Firman Allah, sembah aku. Ya. Yang maha menakjubkan ini sembah aku. Oke, jamaah sekalian. Yang maha ditaati. Allah itu ditaati. Bagaimana cara kita mentaati Allah, jamaah sekalian? Pada saat kita mentaati Allah, ada taat-taat yang kita sejajarkan dengan taatnya kita kepada Allah. Cuma Allah yang kita taati ini ndak terlihat dengan mata. Taat kepada ini, taat kepada suami, taat leq guru, taat leq pimpinan. Lamun ketaat ojok semamang, dan ini adalah taatnya kepada Allah, itu wajib. Jamaah, saya taat kepada pimpinan. Dalam rangka taatnya saya kepada pimpinan ini, ini adalah juga taat saya kepada Allah, wajib. Berarti ruan tedoang, maraq base Pancor Manis. Ruan tedoang taat leq pimpinan. Laguq padahal di balik ketaatan tiang sama pimpinan ini adalah dalam rangka taat kepada Allah. Nah, ini jaq ndeq sede sesembahan. Ndeq sede fa'budni. Ndeq sede cara menyembahnya ndak rusak. Laguq lamun de taat leq sopoq dengan, pada saat pelungguh taat pada orang ini, rusak ketaatan kepada Allah, ini sudah keseleo sesembahan kita, penyembahan kita, mohon maaf. Keseleo sudah penyembahan kita kepada Allah. Nah, yang kok kita tersuruh belajar. Maka tahapan demi tahapan, ibu-ibu niki, lamun disuruh mopoq siq selakian pelungguh, taat kepada suami atau taat kepada Allah? Nah, misal ndeq mopoq, sai ngempekang? Allah. Hah? Sai ngempekang? Semame. Berarti sekarang lamun ndeq mopoq, takut kepada Allah, takut kepada suami. Suami. Nah, iya, kena niki jamaah sekalian, ada istilahnya orang itu dalam menyembah kepada Allah, ada yang mukhlisina lahuddin. Mukhlis, orangnya ini adalah mukhlis. Ada juga orang yang mukhlas dalam rangka taat kepada Allah, dia mukhlas. Nah, orang yang mukhlas ini, jamaah sekalian, nanti tiang kasih tahu pelungguh kehebatannya. Orang yang mukhlis niki, maraq siq baruq niki. Kita taat kepada suami, kita taat kepada suami karena status kita adalah istri. Samar-samar Allah leq niki. Nah, niki namanya orang yang mukhlisina lahuddin, berusaha temele bagus angen. Berusaha temele bagus angen, taat leq semaman. Berusaha temele bagus angen. Mbe lumbar selakian pelungguh mangkin niki ibu-ibu, lalu nojok Malaysia. Alurang bale langgak meruen gawah. Ini masih mukhlis. Lamun to selakian, tejajah sekali bersih bale, ini mukhlis. Jam pira wah niki, Ibu? Jam 2, tetu jam 12, Ibu. Wah, tutuq pengajian tadi. Hah? Leq Pancor Manis, zohor jam 12. Leq Pesantek badaq jaq setengah telu jaq gen araq zohor. Nungkalan kena ndeqman-ndeqman doang. Pancor Manis iki jam 12 naraq zohor, nggih. Nah, leq Pesantek jam setengah telu. Mbe teturut zohor Pancor Manis, zohor Pesantek? Zohor Pesantek bagus. Ite araq kupi leq julu, tejago bertahan ite aja. Iya, side kan ujan-ujanan dia. Hah? Ayo, jamaah sekalian rahimakumullah. Niki dalam rangka tiang mengajar pelungguh berzikir, beribadah niki. Dendeq paran zikir tadi saja ibadah. Kenapa jamaah sekalian? Ibadah zahir saja ndak cukup. Harus aten beribadah endah. Ya, aten ibadah. Sujud, leq atas sujadah, tegen tasbih, ngerep leq masjid, ngajah leq madrasah doang, ampoq de paran ibadah jaq. Bungoh laloq dan jari manusia. Berusaha, inget nih, berusaha. Semua kehidupan ini, langkah ini harus bernilai ibadah. Kata ulama tasawuf, sampai-sampai napasmu yang keluar masuk ini pun harus bernilai ibadah. Karena kita ini mahal, jamaah. Manusia niki mahal dia. Oleh sebab manusia itu tidak tahu menghargai dirinya sendiri, makanya dia adalah orang yang rendah. Malah manakala pelungguh tahu diri, menghargai diri, pelungguh ini mahal, jamaah. Mahal, nggih? Apa temahal, jamaah sekalian? Tempat mahalnya kita adalah, jamaah sekalian, dari ibadah. Iya, mahal niki. Baun terespon semua aktivitas kita adalah ibadah. Laguq siq suruq sede ibadah ate. Kedua, siq suruq sede ibadah adalah kepeng. Ketelu, siq suruq sede ibadah adalah dunia. Ketelu. Keempat, siq suruq sede ibadah adalah nin. Lueq dengan ndeq lulus jari ustad gara-gara dengan, lueq dengan ndeq lulus sekolah gara-gara dengan, ya, beli-beli andong ni, ni. Ya, Ibu, nggih. Itu Nabi Yusuf alaihissalam digoda oleh dengan nine. Berarti perempuan diciptakan untuk, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tapi jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, pelungguh itu orang hebat. Orang hebat. Bisa orang tidak berani jadi berani gara-gara dengan nine. Bisa orang tidak alim, bisa alim, araq dengan jadi profesor gara-gara nine. Diputus cinta, belajar terus. Akhir jadi profesor. Alhamdulillah. Nah, oleh sebab itu, jamaah sekalian, yang merusak ibadah ini adalah hati. Nah, orang-orang yang mukhlis, mohon maaf niki jamaah, tiang lanjutkan sedikit. Orang-orang yang mukhlis niki adalah orang-orang yang murni hatinya. Orang yang murni ate. Itu orang mukhlis. Nah, oh, jamaah sekalian, apa perbedaan murni dit suci? Suci, murni. Oke. Orang-orang, misal niki, aiq di dalam niki araq aiq niki. Ibu, araq aiq niki, leq julun tiang aiq. Demen tame aiq niki, demen tame kendeker atau geres leq dalem aiq niki, tiang usahakan ambil dia geres atau kendeker niki, sidut ke malik kendeker niki, atau satu pasir batu si kocet niki sidut. Kemurnian air niki rusak. Nggih, kemurnian air niki rusak. Demen tame doang geres oleq gelas niki, jamaah. Demen tame doang anak batu leq gelas niki. Anak batu, taoq aran anak batu, Ibu? Nggih. Niki kan meneng naik niki, bersih. Tiang diberikan oleh kanda tiang niki untuk tiang minum. Nah, Bu, mangkin demen tame anak batu, kodeq anak batu niki, maraq kebeleq tolang lenge anak batu niki, cep tame. Atau sebiji tasbih tiang niki tame. Sebiji tasbih tiang niki tame, nar sebiji niki tame, pluk tame. Sede kemurnian aiq niki. Kemben araq selain siq aiq tame. Araq bende lain tame. Sede kemurnian. Nggih? Demen sede kemurnian niki, tiang ambillah air niki, napi aran tasbih niki, tolang tasbih niki. Demen tiang ambil tolang tasbih niki, jamaah sekalian, air itu sudah suci, dia suci. Bisa diminum. Bisa diminum. Tapi hilang murninya. Murninya sudah rusak, tapi masih tetap suci. Nah, ie pelungguh sami niki. Niki gelas niki ate. Gelas niki ate. Demen telampaq pengajian ojok pesantek, uwah jaq kadu jilbab siq warne ungu. Ni jaq terlalu wirid ni, manjuran terlalu ngaji jok pesantek, dakaq jaq agak daleman atasan taoq ento laguq aden siq timesan bae, ruen kincuan, tejilbaban, aden serasi jilbab kance bawaqan, rusak sudah itu, Ibu. Sede wah nilai enten niki. Lah, ni jam tekadu niki laguq bekemeja, nani muka kadu jam, ilip ndong jam niki siq kemeja. Abu lipet niki siq Roni. Ripet. Kembeq nampun lipet, belok anu betek kelambi Roni, aden tegitaq jam. Oh, anak batu tame. Anak batu tame. Pada saat tame anak batu niki, encong sugulan. Nah, orang yang mengeluarkan anak batu dari gelas ini adalah orang yang berusaha mukhlis. Aran. Ite ni. Rusep aten, istighfar. Rusep aten, istighfar. Pelungguh sami niki orang yang mukhlisina lahuddin, orang yang mukhlis dalam beragama, mukhlis beribadah. Jamaah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pirem niki? Meleng-meleng niki, Bu, ngengat murin, wah merengkut jamaah nuah. Allahu Akbar, kakak lueq jamaah leq muri. Abu get ke suara. Allah, la ilaha illallah, la, rusep. Araq batu tame leq aten tuah niki. Ya ini no ustaz, kan jaq la ilaha illallah dan istighfar itu membikin setan lalo. Setan itu ceket nangklis. Ujan bepayung setan. Belian ujan, bawa terop taun. Gerah setan aku ni, nani ni. Contoh niki jamaah. Setan itu super dalam menggoda. Kau alim, dia alim. Kau soleh, dia lebih soleh. Kau tindih, dia lebih tindih. Kenapa? Setan mampu menggoda orang yang sudah duduk manis di surga. Apalagi sekedar duduk manis di masjid, duduk manis di madrasah. Eleh. Dah. Tepuk tangan dong. Lamun masih sekedar cogo-cogo leq mimbar masjid, cogo-cogo leq musholla, cogo-cogo leq madrasah, eleh isiq setan. Lihat, setan mampu mengeluarkan seorang nabi yang kekasih Allah, yang dijamin oleh Allah, dan beliau melinggih dalam surga. Tegerus sentang si setan. Jamaah, apalagi model, apa magling model side. Beleq-beleq ni. Apalagi model si, iya, kena side mau ni. Ndeq apa-apa jamaah sekalian. Nah, oleh sebab itu jamaah sekalian, Allah berfirman, "Wahai manusia, innahu lakum aduwwum mubin." Itu musuhmu yang nyata. Makanya yang berhak, yang pantas, yang wajib kita musuhi adalah setan. Ndeqne mentoaq, ndeqne ipar, ndeqne menantu. Araq musuhin menantu enten ibu-ibu? Angkat ime. Maju, maju, maju. Becat maju. Araq musuhin kadus ndeq leq pesantren? Angkat ime. Maju. Jamaah sekalian rahimakumullah, lamun araq dengan menganggap orang itu musuh sesama manusianya, mohon maaf jamaah sekalian, itu bukan connect dengan kalimat Allah dalam surah Yasin dalam Al-Quran. Oleh sebab itu jamaahku tercinta dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, makanya Allah memberikan, yuk keluarkan dia. Yang memasukkan batu dalam gelas ruhmu adalah setan. Segera keluarkan. Hatimu itu suci, hatimu itu murni, dua sifatnya. Suci, murni, bening hati itu. Makanya watak pertama, watak yang paling jelas hati manusia adalah cenderung dia kepada Allah. Cenderung dia kepada Allah. Itu watak aten manusia pertama kali. Oleh sebab itu jamaah sekalian rahimakumullah, ada orang mukhlas. Orang mukhlas itu dia begini. Tiang ambilkan lagi contoh niki nggih. Nah, ini orang tame batu atau kendeker atau geres leq gelas niki. Lalu orang ini bukan dia yang berusaha mengeluarkan, bukan. Ndeq nie pesugul dengan niki, tapi Allah yang mengeluarkan, Allah yang mengeluarkannya. Bukan atas usaha dia, bukan, tapi Allah sendiri yang mengeluarkannya. Nah, ini orang disebut mukhlas. Sai niki jamaah? Nabi Yusuf alaihissalam mukhlas. Siapa juga? Nabi Ibrahim alaihissalam, Ismail alaihissalam mukhlas. Siapa juga? Nabi Musa alaihissalam mukhlas. Para nabi itu mukhlas. Demen salaq doang entan ngeruit angen Deside Nabi, Allah yang bersihkan, mukhlas. Lamun Allah bersih aten te jaq, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Sampai-sampai iblis berkata, "Illa ibadallahil mukhlasin. La ughwiyannahum ajmain." Saya akan gelincirkan seluruh manusia, illa ibadallahil mukhlasin, kecuali manusia itu yang mukhlas. Nun jaq ndeq ketao gode, ye unin iblis besendiri cerite ni, jamaah. Ah, aku jaq ndeq naraq dengan godeku. Iblis ndeq bau gode. Adeng-adeng ton. Kebijakan kenin, siling kenin, memang murni di dalem aten, ndeq bau tegode siq iblis. Adeng-adeng ton. Ndeq naraq dengan intervensi aku nin. Onyaq. Kan ndeq de berbeng kebijakan, wibian ndeq de tebeng tindoq siq seninan de. Ada begitu? Jamaq-jamaq bae paling. Ada begitu? Banyak itu. Selama manusia aran, manusia biase ite, genem leq kepeng, ye. Genem leq bangket, ye. Genem pebeleq toko, ye. Jamaah. Genem leq dengan nine. Beleq-beleq bae. Genem leq dengan mame. No. Manusia biasa itu. Illa ibadallahil mukhlasin. Kalau para nabi, para nabi itu mukhlas, jamaah. Dia itu, mereka itu, beliau, beliau itu dijaga hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala, ndeq tebau turut dia. Nggih? Nah, oleh sebab itu jamaah sekalian, jangan sampai kita terus-menerus hati kita niki lale. Harus tetap kita berusaha menjadi mukhlis minimal. Dendeq siq sampai ndeq ikhlas.